Atur posisi duduk atau setengah duduk. Berkumur dengan air menghilangkan kontaminasi sisa makanan. Dianjurkan minum air hangat setengah sampai 1 cangkir terlebih dahulu. Tarik nafas dari hidung dan hembuskan melalui mulut 4 sampai 5 kali. Tarikan nafas kelima, tahan 1 sampai 2 detik. Angkat bahu dan dada, batukkan dengan kuat. Tampung dada